ja Kitsing mänguaega. Hästi, hea sööd, hea. Tere õhtust, head korvpallisõbrad, 25. märts ja taas korv. Ja ise pika põrgatusega üle tulemas. Ja aga nüüd millegi pärast jätab selle palli sinna Raadikule, kes absoluutselt. Aga jah, 2 punkti visked enne tänast 26-8 kõigest, mis teeb siis protsendiks sinna 30. Tere õhtust kõikidele korvpallisõpradele, 20. märts ja Tallinnas Kalevis. Tere õhtust, head korvpallisõbrad, 25. märts ja taas korvpalli lainel, Aleksele korvpalli meistriliigas täna siis üks mäng. Tere õhtust kõikidele korvpallisõpradele, 20. märts ja Tallinnas. Juurt on Lokile, Lokko üritab keskelt ise lõpuni minna ja... Tere õhtust kõikidele siinsetele koostusõprade. Lõppkokkuvõttes tähendab, kas mängitakse fooli peale ka midagi. Siiski mitte. 4 sekundit. Keegi peab viskele minema. Lokk võtab viske. Amme. Vaba foolpalliga. Loke. Ja Loke järjekordse kolmese võtab ja üsna. Ja. Tere õhtust, head korvpallisõbrad, 25. märts ja taas korvpalli lainel, Aleksele korvpalli meistri Saks. Ja vahter on mängu tulnud, jah? Lock! Korbäk, Tam saab siit ka veel vea lisaks. Ja Reimo Tam siis eelis mängiti esimene mäng Valgas ja seal Pärnu kohe koduväljaku eelise Valgalt ära võttis. Ja Loke... Reimo Tam dirigeerimas Kalevi rünnakult. Pool tuleb katet pakkuma. Loki kolmene ja see on vaid. Ja Akenberg siis vaid ühe viske 6 minuti jooksul väljakult teele saatis. Üleolekuga Kalev Raamo poolt vaadates. Lock. Hooaega on Rapla ridadesse kuulunud ja Aivar Kuusma ju teab väga hästi, milline on hea Pubalo. Otsitakse siit pukis, Locki ei leitud ja üritab siis kohe Jura Akenberg, kes vahepeal väljakule tulnud, teeb tera. Võimsus on natukene 33%, on siis tabatud Rapla meeskond 3-7, 31. Tere õhtust jällegi Kalevi spordihallist. Tere õhtust kõikidele korvpallisõpradele, 20. märts ja Tallinnas Kalevi spordi. Äärel pick and roll mängitakse, Hawkins teiselt äärelt tuleb veel appi, aga nüüd ikkagi 1-1 taas Loke Kajupank on ette. Sel hooajal on selgelt langustrendis olnud, kui 19. mänguminutiga 5,4 punkti, 2,6 lauda ja eelmisel hooajal siis mees pallis Rakvere tarvas. Tere õhtust korvpallisõbrad, oleme otse-eetris Kalevi spordihallist, oleme siis otse-eetris. Ja eelkõige muidugi kõik korvpallihuvilised. Loh. Nii, ja ei jää. Kooliga pikerrolli mängitakse, Akenberg kas nüüd läheb korvi peale välja. Aga näitab Araliko, et Akenberg... Koolile siis juba seitsmes lauapall tänases kohtumises ja kõik on need võetud kaitselauast. Loke, ka vasaku keeline. Vahter ka palliga. Tam, Saks, Lokele alla, Loke nüüd Apsani vastu. Võtab taas keskpositsiooni viske ja... Akenberg, Loke, Kajupanga vastu tühjal äärel. Ja taas otsustab minna keskpositsiooni. Hawkins! Pubalo, katted seal pakkumas, Hawkins võtab keskpositsiooni viske, päris vabaks ta seal jäeti, aga seekord Hawkinsi vise mööda läheb. Lokile sealt sööt edasi ja Kajupank ja Lokk on ka selle seeria käigus üsna hästi tuttava. Tere õhtust jällegi Kalevi... From director Wes Anderson. You heard the rumor, right? Isle of Dogs stars Bryan Cranston. I don't... Lock. Pubalo tema vastas, nüüd üritab siin kiirusega Lock teha. Ei, hakkab ikkagi krutima ja krutib. Tallinna Kalev TLU saab uue võimaluse rünnata. 6 sekundit veel rünnaka ja lõpeen. Locke peab viskerimselt minema ise.
aga siin seisab päris korra. Ja nüüd Kalev ka siin tempot on üles ajama. Saage selgees nüüd voolaju vastu seal Lokk on ette võtmas ja lihtsalt praegu Lokk. Number 1, Krista Saage. Number 4, Janis Vahter. Tere õhtust kõik turniiritabelet siis prinsipiaalne see kohtumine mõnes mõttes on. Kuna vaadates turniiritabelet siis prinsipiaalne see kohtumine mõnes mõttes on. Kuna asuvad siis turniiritabelet siis prinsipiaalne see kohtumine mõnes mõttes on. Kuna asuvad siis meeskonnad üsna lähestiku üksteisele ehk siis. Kes nüüd on see mees, kes Kalevil selle liidri ohja enda peale võtab? Reimo Tamm on hetkel pingil, Akenberg proovib, läheb mööda, Lokk on lauas ja... Tere õhtust kõikidele korvpallisõpradele, 20. märts ja Tallinnas Kalevi spordihallis oleme... Ja eelkõige muidugi... 33% on siis tabanud... Rapla meeskond 3-7-31, selle hooaja jooksul tabanud TLU Kalev. Neil siis on vead täis. Martin Jurto võtab kiire kolmese. Jurto, meil on hea käsi, see kord ei taba, aga jälle on lastud see Lokk sinna laua alla sellele magusele maasika positsiooni. Siis ikkagi praegu Rapla käigud kinni pannud, et sellised loogilisi lahendus ülemäära ei ole tehtud. Ja jälle jäetakse pool... Tere õhtust korvpallisõbrad, oleme otse-eetris Kalevi spordihallist, oleme siis otse-eetris nii Delfi TV-s kui... Tere õhtust korvpallisõbrad, oleme otse-eetris Kalevi spordihallist, oleme siis otse-eetris nii Delfi TV-s kui... Number 1, Krista Saage. Number 4, Janis Vahter. Tere õhtust kõikidele... Tere õhtust, head korvpallisõbrad, 25. märts ja taas korvpallilainel Aleksele korvpalli meistriliigas täna. Tere õhtust kõikidele siit Kalevi spordihallist, kus siis järjekordne Aleksele korvpalli meistriliigas... Vaadates turniiritabelet siis prinsipiaalne see kohtumine mõnes mõttes on, kuna Locke kontrollib lauda ja Valga ei saanud seekord pressingut üles võtta.